Hai, nisoenggipa sakantikon ia angni gitalgipa video-ona na·simang sakantiko angni gisik ka·tong gimikchi rimchaksoa. Angni bimungan Anton D Sangma ong·a. Na·simang Matchikku Bisong channel-ko niangenga. Dingtangmancha da·alba anga na·simangna mingsa video-ko ra·baenga, chong·motana an·ching rongtalgipa John de Britto-ni janggi tangani gimin bang·gija an·ching chanchirimangna gita anga iani gimin ra·baenga. Uni gimin na·simang John de Britto-ni gimin saksa sakgipinna gipatna, ma·siatna, uni janggi tanganiko saksa sakgipinba ma·sipachina ine na·simang chanchigenchim ong·ode ia video-ko share ka·bo, aro namnikgenchim ong·ode like ka·bo, aro gital mande ong·genchim ong·ode subscribe ka·emingna bell icon-ko sikdepe all ingipao sikdepe donatbo, jedakode anga mo gital video-rangko na·simangna ra·baa, uno na·simang niksona gita man·gen. Da·alde hai an·ching video-ko start ka·na. Rongtalgipa John de Britto namen man·e cha·gipa noktangoni ong·achim. Uni chonmitingo ua maiba sabisiko man·e sina amon. Uni ma·gipa uko rongtalgipa Francis Xavier-na on·kange uni mol·molchakaniko an·tangni depantena bi·aha. John de Britto ma·gipani bi·aniko Isol knachakaha aro uni depante an·sengatako man·aha. Uni gimin John de Britto-ni ma·gipa uko Jesuit dolni father-rangni gangipa ba·rarangkon ganate bilsi sanade salrangko re·ataha ine mingna agana. Uniko John de Britto-ko mo Francis Xavier gitan mo India-ona re·ange nama kattako aganprakna John de Britto-ba sikbeaha ine agana mo. Bilsi 15 ong·engpition ua mo Jesuit father-rangni dolo napaha ine mingna an·ching sandie niode nikna gita man·gen. Ua poraini gisik nanggipa mo nangbegipaba ong·achim ine agana. Aro kamar songako man·ani ja·mano uko Portugal a·songo donge poraiatkuna draoba ua Isolni mo gisikni dilaniko man·e gipin sak 12 Jesuit father-rang baksa 1673 bilsio Indiani Goaona re·baskaha ine mingna an·ching agananiko knana aro nikna gita man·gen. John Britto-ni ma·gipa uni Indiaona re·angako changpengna gita Pope-ni delegate-ona re·ange mol·mole niachim. Indiba John de Britto uamangna indake aganchakaiaha ine agana mo, angko ia a·gilsakoni mondoliona okamgipa Isol da·o angko Portugaloni Indiaona okamskaenga ine mingna an·ching nikna gita aro ma·sina gita man·a mo. Dade John de Britto South Indiani pilak biaprangona neng·takgijan ja·achi songreaha. Uni ka·dongani aro ramram janggi tangani aiao inmanpilgipa ong·achim. Aro ua bang·a manderangkon bebe ra·aniona dilbana man·aha. Bilsi 14-rangna neng·bee kam ka·anichi bang·a manderangko ua napolatna gitaba man·aha ine agana. Iani a·sel Kristian toromko mitchigiparang uko rim·e a·rikaha, saknataha aro a·songtangchina rikalataha. Indiba bilsi 8-rangni ja·manon ua Indiaona re·bapiltaiaha ine mingna agana mo. Ia chasongo John de Britto-ko mo uamang rim·e patoko done saknataha aro uko Johan Baptismako jedake so·ota uandake bikoba 1643 bilsini February 14 tariko sku sote mingna so·otaha ine mingna nikna. Anga chanchia na·simang sakantin John de Britto-ni janggi tangani gimin na·simang ma·sirikaha ine mingna anga bebe ra·a. Indake mingna na·simang John de Britto-ni janggi tanganiko saksa sakgipinna gipatna sikgenchim ong·ode, na·simang share ka·bo, like ka·bo, namnikgenchim ong·ode, aro gital mande ong·ode subscribe ka·e mingna donatchina gita na·simang sakantiko mol·molata. Uni gimin iarangsan da·alni video-de, re·bagnigipa video, hai an·ching grongriktaina da·al an·tamde, sakantinan bye bye.